Mayakan ngani kita nga ka, para sini, ka, karuyag sidngon hito is an kahalaba nga pulong is kadam-an. Ha? Ano ngaran ka? Ka? Kadam-an. Or kadamuan. For example, ka. Kabayutan. Karuyag sidngon, kun aadto di hira nga grupo, kabayutan. Ano na adto didto? Mga ano? Mga? Mga ano, mga ano adto didto? Kabayutan. And masiring kita, ka. Kalalakin-an. Ano na adto didto nga grupo? Masiring kita, ka. Ano ito? Ka? Ano ngaran to? Yak na daw? Ka? Ano, kalalakin-an? Anong tawag ito? Maano ito? Ka? Sige, siring, ka baho. Oo. Kay, baga, kadamo hin baho. Meaning, masakit ha iron kay kababaho. Ito, masiring kita nga, ito. Ano ito? Ka? Ka ano? Ka? Hamot. Karuyag sidngon, masakit ba irong? Diri. Diri, maupay ha irong. So, amo an gamit hiton ka.